Yamabima Fadraye Democracy Lukuine Diamia Damudra Taibuwa winijago ကျွန်တော်ဒီနေ့စကိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စကိုင်းကိုဝိုင်းကိုကြားဖို့အဲဒီအကြောင်းလေးကျွန်တော်ဆွေးနွေးတင်ပြမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့ life ကိုမြင်ကြရပြီလားမသိဘူးကြာကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုပြန်ဆက်နေတာပါကျွန်တော်ကျွန်တော် life ကျွန်တော်တို့အခုစကိုင်းမှာနေစင်တဲ့အမြเนาะကျွန်တော်တို့ရွာတွေမီးရှို့ခံနေရတယ်ကျွန်တော်တို့ဘုံကျဲခံနေရတယ်เนาะနောက်တစ်ခါကျတော့စားနပ်ရိက္ခာတွေကျွန်တော်မီးရှို့ဖျက်ဆီးခံနေရတယ်เนาะလူတွေဆိုလည်းတရားဖမ်းဆီးတပ်ဖြတ်ခံနေရတယ်ဆိုတော့ဒီလိုအခြေအနေမျိုးမှာကျွန်တော်တို့ပြည်သူအယောက်ချင်းစီတိုင်းကစကိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဝိုင်းပြီးတော့ကျွန်တော်လှုပ်ဆောင်ပေးနိုင်ဖို့လိုပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေလုံနိုင်တဲ့နေရာကနေလုံကြတာပေါ့เนาะဆိုတော့ပထမအဆုံးပြကျွန်တော်တို့ click to donate เนาะအဲ့မှာကျွန်တော်တို့ဝိုင်းပြီးတော့ click မလားစကိုင်းကဖြစ်နေတဲ့ပြည်သူတွေကိုကျွန်တော်တို့နှီးစက်ရเนาะဝိုင်းကူမလားဝိုင်းလှူမလားအထူးသဖြင့်ကတော့ဗျာဘာသာရေးကောင်းဆောင်တွေပို့ပြီးတော့တာဝန်ယူသင့်တယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်အထူးသဖြင့်ကတော့ကျွန်တော်မြန်မာပြည်မှာတော့ဗုဒ္ဓဘာသာကိုကွယ်တဲ့သူအများစုဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဘာသာရေးကောင်းဆောင်နေနေတဲ့ကဘယ်ဘာသာဝင်တွေဒုက္ခရောက်ရောက်ကုညီရမယ့်တောင်းဝင်ရှိတယ်။ဝတ္တရားရှိတယ်။ဆိုတော့စကိုင်းမှာနော်စကိုင်းမှာကျွန်တော်တို့တော်တော်လေးကိုဒုက္ခရောက်နေကြတယ်။နော်ဒုက္ခရောက်နေကြတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဝိုင်းကူပေးဖို့လိုတယ်။ဆိုတော့နောက်တစ်ပိုင်းကတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတကာရောက်မြန်မာပြည်သူတွေပို့လုံနိုင်မယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်။ကျွန်တော်ရဲ့ life နဲ့တူတူကုလသမဂ္ဂကိုကျွန်တော်တို့စာရေးဖို့လို့ပေါ့ဗျာနော်။ကျွန်တော်စာ sample လေးတွေပေါ့ဗမာလူရောအင်္ဂလိပ်လူရောကျွန်တော်ရေးထားပေးတယ်။ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးတွေနောက်ကကျွန်တော်ပို့ရမယ့်လူတွေရဲ့ email address တွေလည်းကျွန်တော်ရေးထားပေးတယ်။ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒါကိုအပန်းမကြည့်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဝိုင်းပြီးတော့စာရေးစေချင်တယ်ဆိုတော့စကိုင်းမှာဖြစ်နေတဲ့ကိစ္စကြီးကတကယ်ကို humanitarian crisis ကြီးဖြစ်နေတာဒါကိုကုလသမဂ္ဂလို့เนาะနိုင်ငံတကာအဖွဲ့အစည်းကြီးကဝိုင်းပြီးတော့ပြောပြဖို့လိုတယ်ကာကွယ်ပေးဖို့လိုတယ်เนาะကုလသမဂ္ဂဆိုတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့ကုလသမဂ္ဂအထွေထွေမှုချုပ်ရှိမယ်ဒုက္ခသည်များဆိုင်ရာမဟာမင်းကြီးရှိမယ်เนาะလူခွင့်မဟာမင်းကြီးရှိမယ်အဲ့ဒီပုံကူတွေပေါ့เนาะအဓိကဆိုတော့သူတို့တွေရှိကိုကျွန်တော်တို့ email ဓာတ်ရိုက်ကျွန်တော်ပေးထားပါတယ်ဝိုင်းပြီးကူပေးကြပါမိမိရဲ့စာတစ်စောင်လောက်အီးမေးလ်ပို့ခြင်းသည်တို့ရရှိမှာ pressure တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်စဉ်းစားကြည့်ပါเนาะကျွန်တော်တို့လူထောင်ပေါင်းများစွာကဝိုင်းပြီးတော့ pressure ပေးမယ်ဆိုရင်တို့အသံထွက်ပေးမှာပါเนาะအသံထွက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်တို့စကိုင်းကပြည်သူတွေကကျွန်တော်နည်းနည်း highlight လုပ်နေတာအကြောင်းရှိတယ်ဗျဘလို့မျိုးလူသားချင်းဆိုင်ရာเนาะစာနာထောက်ထားမှုဆိုင်ရာအကူအညီပေးမလဲဆိုတော့စိန်ခေါ်မှုကြီးကကြီးကြီးရှိတယ်ဆိုတော့ IDP တွေပေါ့ဗျာเนาะ internally display ပြပြတယ်ပေါ့เนาะစစ်ဆောင်တွေပေါ့ဒုက္ခသည်တွေပေါ့ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အခုကမိုးရင်းလည်းဖြစ်တယ်စားနပ်ရိက္ခာတွေလည်းမရှိဘူးเนาะအိန္ဒိယတို့ဘာရုပ်ဘကကျွန်တော် cross border ပေးဖို့ဆိုတာကဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့မေးခွန်းရှိတယ်ဥပမာဆိုထားပါတော့ဗျာထိုင်းမြန်မာနယ်စပ်ဆိုလောလောလောလာအကူအညီပေးလို့ရတဲ့အဖွဲ့တွေရှိတယ်ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဗျာထိုင်းကဒီလူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုဆိုင်ရာအကူအညီဆိုတာပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်
India နိုင်ငံကအဲ့လိုမျိုးလုံးမလာเนาะကုလသမဂ္ဂကအိန္ဒိယကိုဖိအားပေးမလာဒါမလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုလုံးမလဲပေါ့ဗျာအဲ့ဒါတွေကအရေးကြီးတယ်ဆိုတော့စကိုင်းမှာနေစဉ်လူတွေသိနေတယ်ဒုက္ခရောက်နေအဲ့တော့မြန်မာပြည်တွင်းမှာเนาะကုလသမဂ္ဂဒုက္ခသည်များဆိုင်ရာမဟာမင်းကြီးယုံကိုယ်စားလှယ်ယုံရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီရဲ့အီးမေးလ်လိပ်စာလည်းကျွန်တော်ထည့်ပေးထားပါတယ်အဲ့ဒီကိုလည်းစာပို့ပါနောက်ထိုင်းရဲ့เนาะကုလသမဂ္ဂဒုက္ခသည်များဆိုင်ရာမဟာမင်းကြီးယုံထိုင်းနိုင်ငံအီးမေးလ် address လည်းကျွန်တော်ပေးထားတယ်เนาะဂျနီဗာရောအစုံပဲဝိုင်းပြီးတော့ကဘာအနောက်မှာရောက်နေတဲ့မြန်မာပြည်သူတွေဝိုင်းပြီးတော့အကူအညီပေးကြပါလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြတောင်းဆိုချင်တယ်ပြည်တွင်းမှာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များအနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုဆိုင်ရာအကူအညီပြเนาะဝိုင်းပေးပေးဖို့ကျွန်တော်အနေနဲ့တိုက်တွန်းချင်တယ်ဒီနေရာမှာတော့ဗျာကျွန်တော်တို့တတိရှိတဲ့ဘာသာရေးကောင်းဆောင်ပေါ့အဲကျွန်တော်ကတော့ဟိုဗုဒ္ဓဘာသာဖုံးတော်ကြီးတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်အဓိကပြောချင်တယ်တင်လျှောက်ထားချင်တယ်ဆိုတော့မနေ့မနက်ကလားမသိဘူးဗျာဖောက်ဆရာတော်ဘုရားကြီးကတိုင်တလုံးတိမ်မာရှိတဲ့တိုင်တလုံး300ဆိုလားပြောနေတဲ့ဟာဓာတ်ပုံတပုတ်တွေ့လိုက်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဘာသာရေးအတွက်လူတန်းတာကိုကျွန်တော်မပြောလို့တော်တော်လေးဗျာဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဟိုမှာတကယ်ဒုက္ခရောက်နေတဲ့ပြည်သူတွေနော်နောက်တစ်ခါကျတော့ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေပဲသူတို့ဆိုလို့ရှင့်တယ်သူတို့တွေရှိကိုပို့ပြီးတော့နော်ဒါမှမဟုတ်ရှင့်လဲတပြိုင်တည်းပေါ့ဗျာကုသင့်တယ်လူသင့်တယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့မြင်တယ်ဆိုတော့ဆရာတော်ကြီးများအနေနဲ့ကလည်းဒီအချိန်မှာကိုယ့်ရှိကိုလူဒန်းလာတဲ့လူဒန်းမှုတွေပေါ့အဲ့ဒီပုံမှာခုနကလူသားချင်းဆိုင်ရာကူညီမှုဘေးဒုက္ခရောက်နေတဲ့ပြည်သူတွေကိုကူညီပေးပါလို့ဆော့ဩသင်တယ်တပိတော့ဒီနေရာကနေလျှောက်ထားကြပါလားဆိုတော့တပိတော့လျှောက်ထားမယ်ဆရာတော်ဘုရားတို့เนาะဖောက်အောင်ဆရာတော်ကအကုန်လုံးပေါ့เนาะမြမပြည်မှာဆဲလီဆရာတော်ကြီးတွေရှိပါလားတပိတော့လျှောက်ထားကြပါလားဖုံးဖုံးတို့ခုနစောက်တဲ့ကြောင်ဖြစ်ဖြစ်ဇေဒီဖြစ်ဖြစ်ကိုယ်ွယ်မဲ့ပုံကူမရှိတော့လို့ရှင်အဲ့ဒါတွေအလကားပါပဲအဲ့ဒီကိုယ်ွယ်တဲ့ပုံကူတွေအခုဒုက္ခရောက်နေပါတယ်တပိတော့လျှောက်ထားကျင်တာသာသနာပြုသာသနာပြုဆိုတဲ့ပုံကူတွေလည်းလျှောက်ထားကျင်တာသာသနာပြုဆိုတာဘာလဲကျွန်တော်တို့အိုကဲပုံနေနဲ့လိုက်ပြီးတော့ဇေဒီတဲတာသာသနာပြုတာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒါကအစိတ်အပိုင်းအမှတ်သားလေးတစ်ခုပါပဲတကယ်သာသနာပြုတယ်ဆိုတာကတကယ်ကိုမှန်ကန်တဲ့ဗုဒ္ဓတရားတော်တွေကိုเนาะပြတ်ပွားအောင်တည်တတ်အောင်တန်ရှင်းအောင်စင်ကြယ်အောင်လုပ်ချင်းပါဆရာတော်ဘုရားတို့ကြည့်ကြည့်ပါအာဖဂန်နစ္စတန်မှာအခုဗုဒ္ဓရုပ်ပွားတော်ကြီးတွေအကြီးကြီးပဲရှိတယ်ကိုယ်ကိုယ်တဲ့လူပုဂ္ဂိုလ်မရှိတော့ဘာအဓိပ္ပာယ်ရှိတယ်အဲ့တော့ကိုယ်ကိုယ်တဲ့လူပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းတော်တော်အရေးကြီးတယ်သာသနာမှာအဲ့တော့အခုဇာတိုင်းမှာနေ့စဉ်နဲ့မြန်ကိုယ်ကိုယ်တဲ့လူတွေဘုံကျက်ခံနေရတယ်တပ်ဖြတ်ခံနေရတယ်စကိုင်းမမဟုတ်တပိတော့အခုလောလောဆယ်ဒီရပိုင်းကစကိုင်းဆိုပြီးတော့အထုပြုတ်နေတာအထုပြုတ်ရမယ်အချိန်ရောက်နေလို့မြန်မာတပိလုံးပဲเนาะကရင်နီမှာဖြစ်တယ်ဟောလဲကရင်နီဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပြောခဲ့တယ်ချင်းမှာဖြစ်တယ်ဟောလဲချင်းကျွန်တော်တို့ဖြစ်တဲ့ဒေသပေါ့လေးကီကောဆိုလေးကီကောလေးကီကောအခုလောလောဆယ်ကစကိုင်းကိုအားလုံးကဝိုင်းပြီးတော့အာယုံဆက်ရမယ်အချိန်ဖြစ်နေတဲ့အတွက်စကိုင်းဆိုပြီးတော့ပြောနေခြင်းဖြစ်ပါတယ်เนาะဖြစ်တာကတော့မြန်မာတပိလုံးမှာဖြစ်တယ်မြန်မာတပိလုံးမှာဖြစ်နေတယ်။ဆိုတော့ဘာသာရေးကောင်းဆောင်တည်တည်နော်ဗုဒ္ဓဘာသာရဟန်းတော်ကြီးတွေနော်အခုမကောင်းမှုလုပ်နေတဲ့မင်းအောင်လှိုင်ကိုဆုံးမပေးတော်မူကြပါဝိုင်းပြီးတော့စန့်ကျင်ပေးတော်မူကြပါဆိုတော့တပိတော့ဗဇက်ရာဇဝင်လို့တကယ်ဖြစ်ခဲ့တယ်လို့စာတပုတ်ဖတ်ခဲ့ဘူးလေအဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့မင်းကွန်းဆရာတော်ဘုရားကြီးနော်ပိတကတ်သုံးဘုံကိုအာကုံဆောင်တဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးဒီဆရာတော်ဘုရားကြီးကခင်ညွတ်တို့လက်ထက်မှာအခုတီတကူပေါ့ဗျာနော်တီတကူကိုဖမ်းမယ်ထောင်ချမယ်လုပ်တဲ့အချိန်ဆရာတော်ဘုရားကြီးကသူ့ဘာသင်ငန်းချွတ်မယ်တဲ့ဝင်တားခဲ့ဘူးတယ်လို့မှတ်သားခဲ့ဘူးပါအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီနေ့တီတကူဆိုတာကြံနေတာလို့မသားခဲ့ဘူးပါလေဆိုလိုချင်တာကတီတကူတီရင်တဲ့အချိန်မှာမာလာကိုပေါင်းပြီးတော့ဖားပြီးတော့ရေလိုက်လွဲသွားပြီတချိန်တော့မြမပြည်သူတွေကြားထဲမှာတော်တော်လေးကိုအကြီးညိုခံရတဲ့ဖုံတော်ကြီးတပားပါဆိုတော့အဲ့ချိန်တော့လည်းမင်းကွန်းဆရာတော်ဘုရားကြီးကလည်းအဲ့တီတကူကိုတကယ်ကိုသာသနာတော်အတွက်ကိုစစ်စစ်မှန်မှန်သာသနာပြုပဲပုဂ္ဂိုလ်လို့မယူခဲ့မိတယ်တူပါတယ်
Tuh bah dengan cuma supi biola. So lah di minggu siapa pihaji ye? Tadi sih ni, biasa begai muzak. Jangan cuma di dekhu, sendang gua yang ni dekhu, biasa wala. So lah kah siapa pihaju? Di bila saya tanya naga, yang betul biasa ni so lah. Kau kau ni lubuk, tak sih ni masih lalu sih. Tadi dia bermain sih kau. Ada dah dana biru so lah, dah dana apa kau? Naruku, tadana azani bo, jawab jar, jono ay tadana azani lo, pala ya rai, ay tadana azani lo, bahjam kau dales rau, jono amjana senzar. Azani pshila, bahari lo dales rau, jono amjana senzar. Sora jono tadana azani lo kholushen, balo bo kum yuri ne, naishen biro, senzar leshi le sora, guna mengko siaro piya jido, kamulushen le. O kerja dah tu nak view, jadi orang nyamalu korang view dah mo. Ingat lagi tu jadi no jet semua, no? Turun ini, jadi naishen biru senzali sih. So, minggu siapa pihak solusi ni le? Dah tu na azan ilu khotai de. Baca ni so biduri ejodua, darawari alu ejodua, kama jago siapa iya, suan suan jema, sangat de. Tony tu zabe. Kerana ni adalah azaniga saya yuda dah. Jackson mobil, jangan ru pilihan dua ni, no Jackson pihak jauh nu baru soa, guna saya yuda dah, no, yuda miro sahaja pihak jauh ni bo, no guna jangan yuda dah, jangan ru, wah jangan wah pilihan mama sih le, jek daru baru, no, solo saya yuda dah solusi ni, kerana ni adalah azaniga tu ye kau mah, jangan ru. Siapa yuda dana? Bodoh apa dah? Dah dana biu pungji dina. Jono, nenek le, pension biasa. Nenek le cuci ba, no? Siapa yuda dana? Nyamah bilar aje cima. Tu bama zakat lalu mama jalan. Nyamah bi makruh ya macam. Toto siapa iya? Lare, yaudu me upola ilu baru ne. Nau, pamiro. Nyamah engle video nama dulu piane. Nau jangan zau engle luar ne bama lu piane. Tak ada nabiu deh, tu tangga kan ada isu deh, no, nak sombia tu yang mida zuba tu zerebi lo, no kalau isu ni ada cama kalau kita ada isu deh, nak somb jenar rom yang mabih mah aku kering, niaji be, tama om niaji apa cila, ada siaji yuda daye adika, tak ada nabiu kamu, ada tiap gang, no tak ada nabiu tiap gang. Pesat deh, sunat deh, ni nari, ni nak kan? Tadi sih. Ada jenar lo, bodoh bahasa yang nori. Tada na biu resua, alu biu aje. Di biu asal kaca. Tada na azan itu, tada na biu resolusi. Asyik lebar, jual jual muzak apa? Afrika jual jual muzak apa? Afghanistan lo, Pakistan lo jual jual muzak apa? Amerika lo, nasa Amerika lo jual jual muzak apa? Tiap biru, Mongolia ru, jual ramu jawab ya. Indonesia ru, Malaysia ru, jual ramu jawab ya. Nyamah biru ama, pondo jipangga. Nanti ing tonton leh ing ngah ing lau sih deh. Biru lama tu. Kalau nyamah biru pondo jili. Tadana azan ibu bi, tadana biu jenai soye. Di lo time biru ku jual biru, tadana biu deh marah ya. Eh, dah mampu lo sih, guna tadana azan ini solusi. Minggu siar apa ya biru? Saya yuda dan kau jaksen lalu, saya jaksen lalu. Tadi sih ni, kau yang dia ada aku, soalnya besar doa mujab apa ya? Yang ni cuma yang kau di zakain cuma, pihdu re, amnyaji ada di sosial ni. Saya doa piar re, cengnya jadi, tamnya jadi, so ojadi, kuni biasa sura hari, ni dua lula barai piar. So lah jenar nyamah biar bodoh badari, no jenar nenek lekuan we niaja ne, we niaja ne. Araga balai so lah jenaru. Ye niara ni ama mujuah ni rata saya. Tegak gua huma duka yang ni dia didari gua. Masih si dia kuan li mui, masih si dia tadi li mui biro. Luja ba, kuja ba, keja ba. Jenaru, kau dayi masih dia biduri ecing gua jenaru kuja ma, keja ma, ya ma ba.
ဒါကိုလည်းကျွန်တော်အနေနဲ့ခွန်အားပေးချင်ပါတယ်ရှိမိသားဒေသတွေမှာเนาะရင်းမြားရမိုးရွာနေမဲ့အစားဟိုမှာတကယ်ကိုဒုက္ခရောက်နေတဲ့ပြည်သူတွေစိတ်ပူတွေကဲပို့လို့တယ်ဒါမှမဟုတ်ရှင်အဲ့ဒီဒေသတွေမှာကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းလှုပ်ရှုထားခဲ့မယ်မကူဘူးမကဲဘူးဆိုလို့ရှင်အငတ်ဖေးတွေစိုက်လာနေ ဒါပြင်အဲ့ဒီဒေသမှာမဟုတ်ဘူးမြန်မာတပီလုံးမှာအခုစပါးမဆိုင်နိုင်တဲ့ဒေသတွေเนาะကောက်ပဲသိနေမဆိုင်နိုင်တဲ့ဒေသတွေကမြောက်များစွာဖြစ်နေပြီပြည်သူတွေစားဝတ်နေရေးတွေချက်သေးလာပြီစားနေရေးခါတွေရှားပါးလာပြီပြည်သူပေါင်းများစွာဒုက္ခရောက်နေတယ်မိမိရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာလည်းရှိတယ်နောက်ကရင်ဒေသမှာကရင်ဒေသမှာကချင်ဒေသမှာနေရာနဲ့မှာစစ်ဘေးရှောင်နေရှိတယ်ဆိုတော့ပြည်တွင်းမှာရှိတဲ့ပြည
Tony to Zabe Korean Badae Gazoni Muslim Badae Gazoni, Hindu Badae Gazoni. General Diniagani Biro, Tag don't also Jemare. No, General Doka Yangi, Pidure Shire, Kuni Bejaba, Keze Bejaba, Nita Bjajaba, General Nine, Diniagani, Tag don't Jemar. So another Kuga. No, General, a good Kula the Magabo. General Yao, General Pressure Biame, PRBM. Turori got General, the Lopsin in the case up. Majagema General. Humanitarian crisis, you pill out in me. Adam of Jiggy, General Joga Mayam, Joga Mayam. Sanaega Shabamu. No, Naraga Jaro. General Jemma Ye. One yoga, the pill on any. No, Jiri Madana Edward. Napsia, a so mebia. Ado, General Yessi Shema, Mamia Bene, Psinity. Ado, General Pidure, General Diniagani Bido. Mego Tolu Raga, Tatoko Abilu Raga. General, go Shim Yessi Shema. Niamala, Pinny de Hari, Maduyaloche, Madija, Sandi Mala. Dabloche, General Yamar Viga, Gaujo Mila, Shamila. Dago Generori, Piantondaba, Wine Cuba, Wine Luba, Wine Gaba, Wine Gaba. No, Tabaga le General, Tidazan Gago Eta Purishide, Lena good day at Hopan Bibabia. Lena Shima, Gunaga, Luku Ere Gagueluyame, Luta de Gagueluyame, General, Tiado Sit. Nyenya do se ara ku jano ru sin wel lo ya me da ri twa ku le lu ba ke ba bya no so ro jano bya di ni phong daw ji de ya bya myama bi ma na thain thong thain shi de di in a ku a pye wa ba win si chin ma le ba da ye khaw saung ta dana khaw saung di ini ne ba win si chin ma le ta dana ta khu ma no ta dana ta khu ma ko kwe de pok ku ri ma shi daw bu so ai ta dana kwe da be bya da le ku le jano ru ti si chin ma le Dabi, the man, Adamama, Adamaman, Didine, Women Yabu solution, eh? Tibada let the Kajabu, eh? Badabu goes up to it. Tada Naikas only, Badae Gas only, Beka Yanjaba. So, Danebo the video, Buddha Bada Hanori, Badae Gas only, Diniagani, your Shakaluare, Tichanga, Goko Rangani, your big and sonje, Ludan to be Chiame, Chimchenibare. Djinga koga aluka ne boku sura de koga tya ku bian mi lo luwa me a chei phit ni ba de khit pyat ji ba sura ku di niya ga ni shauk tha chin ma jano di ni director na ji ne pa phyo tu ne dhaung ne adika pa win te yu saung tha de nang ngan pyaut tu so de jano ju ju yauk shin no ju ju ma tin tha de yauk shin tu li bo ya Titi Mimi ne Pigeon at the Hizagari Go Bawar Jesu Yantemar Soro General Bidu a Yau Chesi Dangle No Aguzo Machida du Bawa Chow Danger Dobby No Chow Danger Dobby Quana Danger Lau Shidor So Bidu Yau Chesi Dangle Cheat them Dodo Shishan and Titi Mimi ne Pigeon at the Hizagari Bawar Soro Idema Diga Bidore Message ka. Ngaro show ma bim chen nai ne sura tane saka. Nada ka jaro ko nai ne ta win ne ko akulong ba win ya me sura tane saka. No? Nam nyama biji ka na yip chen ni de aim ba sura tane saka.
အရာဒီကိုအဓိကပေးသွားတယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ခါကျတော့ဒါရိုက်တာနာဂျီတို့ဒေါင်းတို့ပိုက်ဖြိုးသူတို့ဆိုတာကရုပ်ရှင်အမှုပညာတွေလीเนาะသူတို့ကျွမ်းကျင်တဲ့ဘာသာရက်ကိုကျွမ်းကျင်သွားလုတ်သွားတဲ့ခါကျတော့လူမှန်တရားမှန်ပြနောက်မှလည်းဒီလိုမျိုးပညာပေးလှုပ်ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ရုပ်ရှင်ဖြစ်ဖြစ်တခြင်းဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့အများကြီးမြင်ကြပါတယ်တော်လန်ရေးအတွက်ပထမအဦးဆုံးခွန်အားဖြစ်ရပါတယ်ဒုတိယတစ်ချက်တက်လှန့်လိုက်တာပါတတိယတစ်ချက်ဝင်ငွေရစီပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ဂျေဆုအများကြီးတင်ပါတယ်ဒါအပြင်ကျွန်တော်တို့ဒီဒါရိုက်တာနာဂျီတို့လိုပိုင်ဖြိုးသူတို့ဒေါင်းတို့လိုအမှုပညာရှင်စစ်စစ်တွေဟာတကယ်ကိုကြားနဲ့တူတဲ့အမှုပညာရှင်တွေပါရဲရင်နဲ့တတိရှိတယ်ဝရိယရှိတယ်အဆုံးထိသွားတယ်ဆိုတော့ဒီလိုအမှုပညာရှင်တွေကနောက်တစ်ချိန်မှာမြန်မာပြည်ကြီးဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီစနစ်ကြီးကိုတည်ထောင်နိုင်တဲ့အချိန်ကျွန်တော်တို့ဘဝတွေပုံမှန်ပြန်ဖြစ်တဲ့အချိန်ဒီပုံကိုယ်တွေဒီပုံကိုယ်တွေကိုကျွန်တော်တို့ကဝက်ဝက်ခွဲကျွန်တော်တို့ကအပိထောက်ခံရမှာပါဒါပြဒီအမှုပညာသည်တွေဆိုတာကတကယ်ပြောကြကြီးဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာပြည်ကအမှုပညာသည်စစ်စစ်တွေအမှုပညာရှင်စစ်စစ်တွေကတိုက်အရေးချင်းရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီချိန်မှာဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီစနစ်ကြီးကိုတည်ထောင်နိုင်တဲ့အချိန်ကြရင်အမှုပညာလောကကိုအမှုပညာရှင်တွေအထက်ကိုတည်သက်တကယ်ကိုကျွန်တော်တို့ဝိုင်းပြီးတော့ဖေးမကူရမယ်တကယ်ကိုကျင့်ပြအောင်လုပ်ပေးနိုင်ရမယ်ကျွန်တော်တင်ပြခြင်းနဲ့ကြုံလို့ကဘာမှာလွှမ်းမိုးတွေကဘာမှာကိုယ့်လူမျိုးကိုယ့်တိုင်းပြည်နော်လက်မထောင်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအချိန်မှာဓာရီကိုသုံးသွားပြီ smartsoft power တွေသုံးပါပြီအရင်တော့ကလူမိုက်ကြီးတရုတ်မော်စီဒုံးတို့လူမိုက်ကြီးခရုရှက်ဆိုဗီယက်တို့က hard power ပေါ့ဗျာလက်သီးချင်းရှင်ထိုးဖို့ street smart ပေါ့ဗျာဒါမျိုးတွေတိတ်လုပ်ကြတယ်နောက်ပိုင်း American power နော်နောက်ပိုင်းတိုင်းပြည်တွေက soft power smart power ကိုသုံးတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ American က Hollywood ဗျာတွန်းတင်တာ Hollywood နဲ့သူကသိမ်းပလိုက်တာ BNN စစ်ပွဲမှာတူထောင်နိုင်တယ်American dreams ရနေချိန်တိဘယ်တိုင်းပြည်ကလူကိုပဲမေးမေး Middle East ကလူအရှေ့လေပိုင်းကလူကိုမေးမလား Africa ကလူကိုမေးမလားအာရှလူကိုမေးမလားတရုတ်ပြည်ကလူကိုမေးမလား Russia လူကိုမေးမလားဘယ်သူကိုမေးမေး American dreams America အိမ်မက်ဆိုတာ Hollywood နဲ့ပေါ်ဆောင်ထားတာအဲ့ဒီနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့နောက်ပိုင်းနော် Bollywood India ရုပ်ရှင်တွေသူရဲ့ယဉ်ကျေးမှုတန်ဖိုးတွေလွှမ်းမိုးမှုတွေကိုဘောလီဝုဒ်ကနေဖြန့်ဖြူးနေတာသူ့ရဲ့အကနော်နမ်ဘာစတေးဆိုတဲ့ဒီလိုဟာဒါတွေဟာဘောလီဝုဒ်ရဲ့ပါဝါတွေနောက်ပိုင်းတရုတ်ပြည်ကဘာလုပ်လဲဂျက်ကီချန်တို့ကွန်ဖူတို့ရဲ့ဂျေဆုနဲ့ကျွန်တော်တို့အနောက်တိုင်းတွေမှာကျွန်တော်တို့နေတယ်ကျွန်တော်တို့ယုတ်ကနော်ဗမာဖြစ်ဖြစ်မြန်မာဖြစ်ဖြစ်တို့သိတာတရုတ်ပဲသိတော့တရုတ်လို့ထင်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လိုယုတ်တွေအကုန်လုံးကိုမြန်မာနဲ့အမဲရောအဖျော်အားလုံးကရှိတ်နေကြောက်တယ်အဲ့ဒါကဂျက်လီတို့เนาะဘရုစ်လီတို့ဂျက်ကီချန်တို့ဂျေဆုသူတို့ထင်တာကကျွန်တော်တို့လိုအာရှသားတွေအကုန်လုံးမြန်မာနဲ့ကွန်ဖူတက်တယ်ဖြစ်ပြီးတော့ဝဲဝဲဆောင်ဝေါောင်ရှေးတယ်အဲကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့အဓိက point ကဘာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီရဲ့လွှမ်းမိုးမှုအခုနောက်ပိုင်းကိုရီးယားကနေပြီးတော့ထိုးပေါက်လာတာ K-pop Korean drama series တွေဆိုတော့တိုင်းပြည်တစ်ပြည်ရဲ့ရင်ကျင်းမှုတွေတံပိုးတွေကျွန်တော်တို့ကမြင့်တင်ခြင်းလို့ရှိရင် soft power နဲ့ပေါ်မှာ smart power နဲ့ပေါ်မှာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မြမအမှုပညာလောကကိုသာလောက်လောက်လာလာငွမ်းငွမ်းဆွဆွင့်မြင့်တင်ပေးနိုင်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ပြောတဲ့မြမအမှုပညာလောကဆိုတာမှာမြမဆိုင်းဝိုင်းတွေပါမယ်ရုပ်သေးတွေပါမယ်ဇာတ်သပင်တွေပါမယ်အငိမ့်တွေပါမယ်အကုန်ပေါ့ဗျာနော်ကျွန်တော်တို့မြန်မာတန်စင်ကဒီဘက်ကကျွန်တော်တို့ရုပ်ရှင်ဗီဒီယိုပေါ့ဗျာဂီတပေါ့ဗျာနော်ဆောင်းတီးတာလည်းပါမှာပဲပတလာဒီမလားအကုန်ပြအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကျွန်တော်တို့ကဝိုင်းပြီးတော့မြင့်တင်ပေးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရရှင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့တန်ဖိုးတွေဒါအပြင်ကိုကျွန်တော်တို့အတွက်ကိုဝင်ခွေစည်းကြောင်းတွေကဒေါ်လာကိုဘီလီယံနဲ့ချီပြီးတော့ပြန်ပြီးတက်ယူလို့ရတယ်ဆိုတော့နှစ်သီးစာသုံးသီးစာလုပ်လို့ရတယ်ဆိုတော့ဒါအမှုပညာရှင်တွေရဲ့စွမ်းပကားဗျာအဲ့တော့အဲ့ဒီအမှုပညာရှင်တွေရဲ့စွမ်းပကားကိုကျွန်တော်တို့လက်တွေ့
No, Tangua Shishima Letrigide. A good Natana Setima solution, eh? Gunaga, Tarita Najiru, Pimpio Duru, no, Mimo Gunu, Taunu, Naji Bebia, Go Baudu. Tororiga, Pidurie Shima. Tora Piduria, Duru Chitin, no? Ara Dura Mandiado, Yeti Bibia, Dureta Muya, Giribe. So a good solution, eh? Nangam Jabu, no? Arane, Tabido, Close or Hare. Emma Babio the Lesser. Nemabia, naive, any. Arago bidurigo, me mount hobiabar. Aro, general naive, any day, Angima, general rega. Palomio ni damle. Zagaima, chenida, young old Nemasai mula. Young one to Chorega. Oh, Mazagaima, not your lemishu, not sweet lemishu, not you size the amalabuso bidro. Madi Jojo, Nemala, Padi Pada, Nemala, Madijan, Sambala. Tago the Ria Jaburubare. I don't Zagai map, send it up, Jim. The Mart below map, send it a Kesari. Alongu, Chonaruga, Twim Abulu. Chonor did a dear Bubio. Why me a losa mulu? Chonor Nazine and Yagum, Yobia Jam Missioni. Chijiba, Yango Malepos on it, Mandalema Pos on it, Nibidoma Pos on it. Pisa di jar. I don't Chonor Bidure, a young Chinsi Dangale, Deepo Guri, the Gego Azanidigu. The Gego Wanku Bulu. Wanke bulure, wanka bulure. Tidola ejima, pidu go chebura, tetra, tibidure doka yang, lomi jeha, tola ejigo, chine a, eanea, look chipsede. Generoe, genero, ditola ejia, yero bungiha. Tibidura bama generoga, mikoni arabsede. I don't have bidu in my And you see, so you are buying in the lay. Taka, taka, Nangaragu. Do not be Nizijamare. No, Piozijamare. Statement in Glenland Tok. Media interview in Mimia Low. Highlight Lucy Jamare. A truth of India. Humanitarian crisis, Gipiani. Human rights violation, Gipiani. Genocide, Gipiani. No. Crimes against humanity, Gipiani. War crimes, Gipiani. Pure Babia. No. General, Kiyam Abjin, Labjore, Kiyanim Abjin, Labjore. Chema apche le biore. Di zaga yang kaisa ole. Ara yu hai le lu bizi jamare. Lu biyo bangzo, bada bangzo. Alunga wai miro. Zaga yang go keba, zaga yang go kuba. No da go, jana ro wai lu si jamare. Now jana shema tim jya khare. Jana ye gu lai kai au ma le. Jana sali yi bhi thare. Ara ba le sora, jana uba ma bo bia. Sali jana yi thare. Bama lu li nene ye, ingli lu li nene. Jana da uba ma li yi bhi thare. Lu yin tu shema. Arima, Tanaru, Pobia me, Ime Lisaribo, no? Arari will let you not beat Harry. Arari will not be doing in it. Why me do? Same day be the loo, no? Tanaru be Ime position. Guna Nangam Jadu Tema solution, eh? Sagaima is a Yuari Mishokan near how. Pound tap your piadore. Thank you, Pinada bar. No? Glitter to Nelo Sura Hale, pound piadore. Tanaru Gibido, 1 year. Now, by your doodles, down those raga, the game ye be ma. Son of Bido, and then I can be your pace up, Bido, type what we need to throw. The rock good idea of some net, the old Sam Jaro. General related to Yare, tea, la Bido. Genemagaum ye, where the chosen ye, jajar, Lupio. The gago Liza Gau, Liza Bugone, the gago Nubinash, the city. So not the Lojanaga. Eddie Gunaga, Bido Yak Chizzi die, Alu Meboja. Sakango, Kubo Kebu, Nga Balu Binagle. Now, so Pasan, Lubo Matana, Clinton to Nelope. Arail, Lubo Manai Loshe, Gunaga, Sarajiri, Wanshopa, Kubo Kebu, Prahidari, Wilo Bijava. Tabio, a Guloze, Tano Ime Bure Hali, Lupiba. Aro Ime Bure Kizaga, Balau Tia of the Lay. Tia of the Lado, Tia of Balim. No? Generom, Yamia Pioloshe, Namian Tia of Balim. Generoga, Gula the Magago, Suame, Seame, Soma. Generogra, Shashelino. Padana, Digone, Lomalobu. General Lilu Shutare. Edo General Six Ure, Edo Subabia. Samia, Sebabia. So Mababia. Digone Pazan, you have your Bama thing, Lochuni. Loloze, Gula the Maga to the Dream Joga, Portuguese Nanganda. No? Doga the Nyasaya, Mahamiji Yome, O Mahaminjiga. No? Italy, Lumio. No? Naraga General, General Luque Haga. O Argentina Bagane today. Spain, Lumio.
No, let in the gap don't go. Poi de why you wobby. Tabaro general say solo a gown with your item. General Majoy. To all got the page of Bello Riale. Generoa, Sam Matoy, to run Madibu. Aro, Madigan sound ill with you to run donate to Ame, Pure Ame. Don't let Tuluma Mialus, General Jaylone Yadum, you now, General Sayam, Pure Ame. Media in Malem Yamiali, Wamido, Pure Bejaba, Daji. ဆိုတော့ပြောပါဟိုတနေ့ဆိုဘုံယိုကြီးကြီးပဲရွာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာပါတီကူလာလီနိုင်ငံတိုင်းဝန်ကြီးဒေါ်စင်မအောင်ကိုတိုက်တောင်းဆိုချင်တာကမြန်မာပြည်မှာကျွန်တော်တို့လူနေအိမ်နေပေါ့ကူเนาะအခုလိုမျိုးဘုံကျဲချတယ်ဆိုတော့မားတယ်ကျွန်တော်လက်ခံတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကရင်ပြည်နယ်မှာလာပြီးတော့ဘုံကျဲတော့လေကျွန်တော်တို့လက်မခံဘူးကန့်ကွက်တယ်ဘယ်ဒေသမှာဖြစ်ဖြစ်ပြည်တ
ချင်ပါတယ်နော်ဘုံကလေးဆိုတော့နည်းနည်းတော့ ਈ ကြီးကြီးတွေပဲဟိုတလောကလည်းကင်းပြီးနေတဲ့ဘက်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကင်းဒီဘက်မှာကျဲကြတဲ့ဘုံကမြေထဲကိုစိုက်ဝင်သွားတာကဆယ်ပေလောက်ရှိမှာမသိဘူးနော်ဆိုတော့အရာကြီးတွေကျွန်တော်တို့လူမျိုးတုံးသက်ပြတ်နေတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကရန်ကုန်ပြည်သူတွေရောမန္တလေးနေပြည်သူတွေရောစကိုင်းပြည်ခင်ဗျားတို့အလှဲ့တော့လာမအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအင်းအားလူအင်းရှိရသားနဲ့ကျွန်တော်တို့ကလက်သေးစိတ်လို့မှလက်ထိတ်မနာလို့ရှိရင်ဟိုကောင်တွေကလက်တဆုပ်စာနဲ့လက်နဲ့လေးနင်းနေနဲ့ဗိုလ်ကျဆိုးမှုနေတာကျွန်တော်တို့ခံရလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒီလိုမဖြစ်ရအောင်ကျွန်တော်တို့ကလက်သေးစိတ်လက်ထိတ်နာရမယ်အရေးကြီးရင်တွေးစီရမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လူမျိုးပေါင်းစုံဘာသာပေါင်းစုံနေရာပေါင်းစုံကနေပြီးတော့ဒီကိစ္စကိုကျွန်တော်တို့ဝိုင်းလုပ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ကုလသမဂ္ဂကိုကျွန်တော်တို့ကဒုံးနဲ့ထိုးရမယ်။ EU ကိုဒုံးနဲ့ထိုးရမယ်။ ASEAN ကိုကျွန်တော်တို့ဒုံးနဲ့ထိုးရမယ်။စူရမယ်၊ဆဲရမယ်၊ဆုံးမ။အဲ့တော့ကုနာစာကိုမြင်မြဝိုင်းရေးပေးကြပါ။ဆိုတော့ကကျွန်တော်ကုနာမေကွန်းကိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ထပ်ပြီးတင်ပြခြင်းတယ်။ဘလောက်ထိရောက်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မြဝိုင်းပြောလီ။ပို့ပြီးတော့မြန်မြန်ထိရောက်လီပဲ။နောက်တစ်ခုကနိုင်ငံတကာကိုဖိအားပေးတယ်ဆိုတာကဘာနဲ့တူတယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကမာရသွန်ပြေးပွဲတစ်ခုပြေးတာနဲ့တူပါတယ်နိုင်ငံတကာဆိုတာကသူတို့ကလောက်တာကင်တာကနှီးတယ်အထောက်ထားရှာတာနဲ့เนาะနောက်ကကြတော့ like ပြီးတော့ verify လုပ်ရတာနဲ့เนาะသူတို့မသိသေးတဲ့ဟိုလူမေးဒီလူမေးလုပ်ရတာနဲ့ Google မှာ like ပြီးတော့ share တာနဲ့အဲ့တော့ကုလသမဂ္ဂဆိုတာလောက်တာနှီးတယ်အဲ့တော့ကုလသမဂ္ဂလူနိုင်ငံတကာအစိုးရတွေ American ကောเนาะဥရောပသမဂ္ဂကော ASEAN ကောကျွန်တော်ဖိအားပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေ့ဖြစ်ဒီနေ့တရားထိုင်တယ်မရဘူးတို့ကကျွန်တော်တို့ကမာရသွန်ပြေးသလိုပဲနေ့စဉ်ရက်ဆက်နေ့စဉ်ရက်ဆက်ကိုဓာတ်ပုံတွေပို့လိုက်အီးမေးလ်တွေထိုးလိုက်ဗီဒီယိုတွေပို့လိုက်စာတွေထုတ်လိုက်တဲ့နေ့စဉ်ကိုကျွန်တော်တို့ကလုပ်ရမယ်ကိစ္စမျိုးဖြစ်တယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်အဲ့ကုလသမဂ္ဂကအရာတွေကဘေးရပ်ဖြစ်လာပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့နောက်ဆုံးကျတော့တကယ်ကိုအတန်းခက်ခဲမှန်မှန်နဲ့ထွက်တယ်အဲ့တော့ကုလသမဂ္ဂဆိုတာကဘာကိုကျွန်တော်တို့စမ်းသတဲ့ဟာတခုလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာတွေကကောက်ရိုးမီလားရှာမီလားဖွဲမီလားအဲ့ဒါကဘာတက်စ်လုပ်တဲ့မက်ကနီဇင်မီတခုဖြစ်တယ်တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့မြန်မာလူမျိုးတွေကတော့ဖွဲမီခဲ့သူတမျက်မျက်လောင်ပြီးတော့ဒီဇိုင်းမမှန်တဲ့လုံးဝဝရိယရှိတဲ့လူမျိုးတွေဆိုရင်နေ့စဉ်နဲ့အမျှလှမ်းပြီးစာတွေပို့မယ်ဓာတ်ပုံတွေပို့မယ်ဗီဒီယိုတွေပို့မယ်Twitter တွေ tweet လုပ်မယ်အဲ့ဒါမျိုးဆိုရင်တမြင့်မြင့်တမြင့်မြင့်တမြင့်မြင့်လဲဆိုခုနကမာရသွန်ပြေးသလိုပဲကုလသမဂ္ဂကလည်းတရစ်ချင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 ်းအဲ့တော့ကို့အကြောင်းကိစ္စကိုကျွန်တော်တို့ကကဘာမှာပေါ့အောင်ဖောက်ပြီးတော့တကယ်ကိုအကူကြီးကိုရအောင်ယူချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လူမျိုးတစ်မျိုးလုံးကဖွဲပြီးကဲ့သို့တမြင့်မြင့်တမြင့်မြင့်တမြင့်မြင့်လောက်တဲ့လူမျိုးတွေဖြစ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဗမာစကားပုံမှန်ဆိုရှိတယ်တနေ့တလံပကံဖယ်ကြွ့မလားဥယောပမှာဆိုရင်ယောမမျိုးကိုတရက်ထဲနဲ့တီထောင်ခဲ့တာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီစာတွေကို tweet တမ်းပြီးလုတ်ပေးကြပါအီးမေးလ်ရေးပေးကြပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မြမတပြိုးသားလုံးကဖွဲမိခဲ့သူတောက်လောင်နိုင်သလားဒါမလို့ရှိရင်ဟိုနားလေးဆက်ဒီနားလေးဆက်ငါးပွဲရငါစာချသလိုကောက်ရုံးပြီးလို့ဟုံးလဲဆိုတောက်လိုက်
No, di ne jalo shen, arang biso biro miye jare emoji ne pe lai. Mene ban jalo shen, club go da biro, toa biro ka ni lai. A di ne jalo, app so biro biro lai. Mene ban jalo shen, wili wali ne ho kiitwa lai, di kiitwa lai. Alo miyo lukde lu miyo la. Tamai ka apche pe ba lai. Ado, kwa pa ku tawin yuja ba, kwa ku ku tawin pe ba. Biro, why miro jenaro ka da gu yesan lai ma. Why miro lo ja bu lu re, ka ja bu lu re. No, generally, a colo delayed to Kiyuya Dwa. Anyma, generally, a young chinzianga, Kayida, a chedo, Michibazine, Kokoranga, Nibanzo, Nia Banzunga, why me do, located to be people over. A Nezonga, Tajiwe, Uri, Jan of Yabiam, Jan Lirimo, no, Pramazonine. Polo Palo Yada Lesu, Mimi Koko, Mimi Jama, on Nijibin, Palo Yada, the Mate. Ara, Mimi Koko, Mimi Jama, on Niro, Janet Dada Miriga. Eri guna ga daji yue ori gu, lem ji yare ka jaro, ta chapa ma cheng bilu yare. Elo ni apse tole ima pa gu lu yare. Nau ta chua daji yue ori, jian li di. Ami ko gingin e nibja ji, ko kiksa gu lupja ji, ko gu renga sambja, no? Myanmar ma ta chua si de, chao se li jora ne, i na tamu ili ne. Chao se jora ne, diyadama gu be biwa me bongzen. Diyadama biwa ma ma ba, u biwa ba, ma ma no. Ngengeria biwa ma, tiada ma biwa resora ka. Jono solo jina ka, no? Elu miu dongci lubya. Era resa ye, no? Tamen kuza ra ka sa. Ko pa ku kuza, ko pa ku chasa, ko pa ku zidwa, tamen lubya jin abye. Mimi ku renga, no? Apo bari po bya. Tata mi mye mye deku, elu miu bongsang bya jin abye. Do la ima pa wun luya. Pajau le soro, ko ku tamen juwe mi ni ya u, sesang matai ni ya u solo shen. Guna ka lula bai ni, lunge bai ni ka. Hoba ma chain pilu ya. And nezong ya, click to donate lo pulu chain pu ya. Nam ye, no? Hoba lula baini, lunge baini ga, tola yi dwa ku, tete jo jo lo ni re chain ma. Madaji ambi, bazabu, zip lo kajin apchen. Ba wun lu ya. Da guna ga, generation 8 sti ku biora. Generation 1 ni le to ni du zwa be. Ko kuranga le ye yem ya, bido ye yem ni le lunge ri ku. Jono saya ni pungsang tadi sisi ni lupa aje, so aje apa? Jono ro di, jono ro ayah ma sunzar, ane ni niaro sunzar, luaran di le jauh dek, ayi jauh ye dalam ni be, jono ro ga, degiaku aman dia dua ku, jauh jauh ni lupa ama, no, sunzar dia ama, azan di sura pukuri, tayar ang sura pukuri, kongwa, tamen luar ibe, ado ayah cinci dia, ayah cinci dia inga, azan ni di. Tu ye gang ni pernah ni, berapa malai, jauh-jauh ni ber, lutein lutek jago, aman dia aku, dia amnya dalam utak aku, lutein apa sih? Ada guna ke generation Y ni, so generation Y dah ni boleh ya, generation Y ni dah ni pernah tahu ber, no? So generation ni, kau kurang ni bawa mah, tu mian lute hau le, guni ba, aduh tu mian generation Y ni so raga, wujud siapa, jual ni pernah ni ada. Arab jemaah bima, amnya aji biasi ba, no? Mujer sahaja re, bapa bi, di je makak re, mana? Todo, masih sih re, jari ya boja. Sebab bung tu bung sih bi, kujaba, lujaba. Tiap bung tu bung sih bi, kujaba, lujaba. Tamo korang bawa ni no bukan di bo, no? Arab itu no biasa ni, generation zero garo sampai apa ni? Di dua lain aji ko, satu bi usang kita le. Generation Z ni betul, lusi asyik dagu generu lama, no, bagoma matuai gue bene, no guna ga, nangyan jauh tu deh ma pirah deh, dengan segala lupe, generu asyik ma pirah tuwe, nine, aduh generu di ni ama, generu tapi do, pujina ga, generu sendan ni tuwe nine, generu daypoi awun ni tuwe nine, dagu generu tembaja. Ano jenaroh, aku lawan si segai ko jenaroh dia biar jenga. Segai mah, taman ia dari jenaroh. Nee nee ko suka bicara begini ada. Yuari miso ni le, piasi ni le, piala biar nello ni le. No bagoyo mama, no baga bahu day day cima. Ni masa dekat dulu belok ke. Jenaroh aku segai ko dulu lupa cuci cima. Jenaroh ni alunga, dah ko jauh biro kabul le, dah ko jauh biro kubul le. No, ano nengen agai suam bagaane wan kubul le. Jadi NUG ini ni mungkin ada usaha muda, usaha muka orang baby tu, wine kubur lor.
jono dagu dibya jene. Dabi ko jono ru, aibat di dari ma. No jono ru, luar ni de, apa ni mihaji si de. Alah ni dagu jono ru, no lene adua, no jono ru, no kerja aib ludaji saya dagu jono ru, kunyi bolu ku jono ru, lumbu de kapur si de. Lene luar de apa ni su, be apa ni su biro, jono ru lima baru majenya bu. Lojo ye ya, todo le jono ru, luar ni de si ku ya jono ru kunyi jam. No dari le lupa si de. Dagu leh jono ni ni cobi lo tembak aja. Soro, nengen raga aga, kula dabaga aga. Ludaji sana tau damu saya, aku ni dekoh. Pepe mesoye, jono ro biduri ini nega, kuna aga lana dragu besar budong lu ya. Aro, yago masih le, kula dabaga, toga demian saya, mahaminji yowye. Kozal le yow si de. Aid deda adi yongu, pongsel lu ya sabah. Sare polu ya boba, time le arari si de. Aro dagu jono ro wambi lo, aku orang luk jabu. Lubar, no. Erak gula jono ni ni, tebjat jemarin. Soro jono ro di aje lo bungjika. Alam susu ni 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 way miru dua jam apa je? Jono ro leka agong longa beli apa apa je? No jono ro leka kone sini. No ngagurai lama ya mesure. Sejane dua jam apa jam apa je? Jono ro a kurai lama lobu. No di dime long ni dia lubi gu. Wendo wembo pisi me, dure me pisi jabu, ayak cinci dengga, tak iye jiba. Soro generori, cinta ni tuwe, cinta jaya dikal, generor nai, no, cinta ame, longjo ame, no, jama ame. Pi lana deh generor jau ni bangso ni, ni a bangso a jauza ni jar. Aro generor di zgai di daba. No internet di lepas kena ada, atau dari ada jono ni jabu mulu ebu, no hamba sisi emam jebi emam tuh ni jara, no jono amnya aji si de, aibadi, no jono reka jara ni ni kujabu nure, ero sekarang macam ni de bagu jono ru, pedu dia belu jono ru sekurang pemle, barai lo belu jamle, no dah mam jebi emam lo ni jara labu ya, no dari ko jono ru de, wah miro, longsor bebo nure, kunyi bebo nure, ero jono biasa naga. Zagai suraku dia baik mah, no jenaru sekuat tenjai pisau, no zagai dah ini ni jenaru pisau jenaru zagai pidu lega, no jenaru bawa embio, tole ni dia, aduh di tole ni dia, jenaru ya pidu lego Yesus sa do apa, Yesus ti do apa, kompu do apa zagai dogu, wan ku jabul lure, wan ke jabul lure, jenaru aku tebjat jana, sura jenaru ye aku Life, no? Di video gue le, zgai di dagu, no jenaru why video, kuni bolu bobi cebian si jenai dua, why bishe lo beja ba, no why pisan beba, tapi jenaru di video ni tuju message gue jenaru jira rasi ye, ala gue le why ku video tenja ba, why pisan jaba, no? Jenaru ye base ni, jenaru ye kau ni gue, oga meow line oga sekui ni ga, yang tak kai bare, ma badaru biuro, no? Tiga orang ni ada, yang tak kait dia jumpo dia ada, yang tak kait dia, no, sura kajaro, jono hasil usia restriction ni yang ti, pesen mabujang mana luar, sura kah biduri wangku bayar, jono kurang le biduri doga yang ni hari edwa gu, tolai edwa gu, out the chair, ni ada buen, no, ni ni jono pawai miro, jono sawan ni rapce deh, dah jamu lo jono ni ni biduri gu amjera. Satu lalu, ya bulu dua. Guna lomyo, wah miro le, siapa jawa? Atau mana biduri, jenarom nyamah biduri jara ma. Tuin ber edu abu. Di dua la iya, yang cene sign es suragu, jenarom le, wah biaja abu, lubare. No, dagu jenarom diga lepe bi biaja mare. Atau zakai di dagu kujaba, no, kejaba, kagu ejaba, ni bangso ne lobe jawa. Atau Jenaga di zakaingu, luda aje, sana tau damu saya, ku ni ni ne, ku bo kebo kabo, biru ni ne go, uzam puasi, energy ni ne go, no, nengenaga puasi de biade, kula damagado, no, uyoba damagado, asianu, dari gopi apa ibu jenar biore, si ini ne solution, jenaruga, niya nama, no jenarui, loksi asirari, loksi ame. Nasi ni amnya, jenaroh di kau negu, pion DJ biuhari ni, no, nasi moyang apa yang bau miasua,
ထွက်အောင်ကျွန်တော်တို့တွေတီးနေကြတယ်စော်နေကြတယ်အဲ့တော့ဒီကောင်တွေကပြုတ်ပြုတ်ပြုံးလာတယ်เนาะဒုက္ခိတာတွေဂီလာနာတွေမြောင်မြောင်စွာဖြစ်လာတယ်เนาะဖြစ်လာတယ်ဒီကောင်တွေကတက်ပြတ်နေပြီတကယ်ကိုဒီကောင်တွေကခွဲယူတကောင်ကဲ့သို့ပဲကြောင်ပိတ်ပြီးတဲ့ခွဲလို့ပဲမဲမဲနေရလိုက်ကြိုက်နေတာဖြစ်တယ်စကိုင်းဘက်ကတို့တော့เนาะမဟာဒီယာထွန်းစစ်စင်ကြီးကလေဒီကောင်တွေကအညှို့ထားထားတယ် စစ်ခွေးတင်ကြိုင်းစကိုင်းတိုင်းဆိုပြီးတော့เนาะကျွန်တော်တို့ပြောရဲခါမှာအညှို့ထားတာတွေဒါပြင်စကိုင်းတိုင်းကနေနေစဉ်မွန်ငါပွဲပေါင်းမြောင်များစွာလှိုင်လှိုင်ထွက်တယ်အဲ့တော့စကိုင်းကိုသူတို့ကမကြေဘူးအဲ့တော့ငြိမ်းတော့မဲ့ကောက်ရိုးမီလို့ပဲနောက်ဆုံးအနေနဲ့ထားတောက်ချင်းပုံစံဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဘက်မှာစစ်တိုက်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ LDF တွေ စိတ်ပြောင်းပြောင်းနဲ့စစ်တိုက်လို့ရအောင်ကျွန်တော်တို့ကဒီဘက်ကလူသားချင်းဆိုင်ရာဒုက္ခရောက်နေတဲ့ပြည်သူတွေရက်သားတွေကိုကူညီပြီးတော့ညှပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကပခုံးချင်းထမ်းဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ခုနကဘာသာရေးကောင်းဆောင်တွေမန္တလေးပြဖုံကြီးပေါင်းများများစွာရှိတယ်ပခုံးကူပြဖုံကြီးပေါင်းများများစွာရှိတယ်ဆရာတော်ဖရာတို့ဖရာထောင်နဲ့တောင်းနဲ့သိန်းနဲ့ချီရှိတော့ဆရာတော်ဖရာတို့အနေနဲ့ဒီချိန်ကเ
niaga ni biro. Sekai man sih deh bidure goza. Alu kan shout out bare pia. No siaro piaro. Sekai no gu luja ba guja ba pia. Diari hobi jaba. Wan biro jaba wan jabi jaba pia. No. So jene badari aro. Jenero jene badari kau no adi di bo. Korean sule Korean bo. No. Muslim sule Muslim bo. Hindu sule Hindu bo ya. Badari kau no ni adi di jawan jibiro. Wan biro hobi jaba jabi jaba. Aro jenero di baga. Biduga bidugo kume lume so ye. Jenero di bama. Kagwe itu apa dia? Siapa yang nak tahu aku nujar? No, soro ada jambul u, cenderu, tahu yang kau juga, no, nak dulu ni luar ni deh, yang tu kau telara miare, ini hari ini dua belau, penama sekarang cari soro miare, todo, lana dia masih dia kacau, cahlu miao, soro lana sura ni amale, cenderu aduh si sura haga, no, cenderu buat buat kare sura ga, tengok jangan cikong, aduh cenderu bidure. Agolong ah kagere jatere, todo koga tu miare nenele posi le sini no, nenele po biro luja ba kuja ba, no, naru gua jenaru energy soya ni nenele, zakain tu aku boja, no, jenaru po biro dite ayam sai besi jene, jenaru kini ni dia tu aku, no, mama miane buaya misura jenaru dua de, jozu barek kini ni balai luni abe, amieran tu role buaya ni, tu role ni le, takheko yuju cuci tanya kini tu buaya ni ba. Tony tu tuah, jenaruh energy soya di video, kemana kita habis video apa je, perlu apa je bawa dia, no? Sekarang tu aku, buat kabel tu aku, luar ni dek, ngajilu hamil, luru, luar siamu, luru ayam siamu, ya, luar besi je barai, aro, jenis soya jenaruh terja jenaga, sekarang mah apa ni dek, kisah ni dek, luda aje sana cawdamu saya aku ni dek, siya zumu saya aku ni dek. Lumiokong tapi mudi, arab dia luku ye wanjiru, tiar ye wanjiru, nangenja ye wanjiru, jama ye wanjiru, miodo mina kelihatan engkau saya wanjiru. Tamera jiwa, tapi arab dia guna nemeria jono biodo apa, alam tu pula unik negaro. Dahgu, jono ro kurang ama, sesati makan, no, mesti loshe, kawaga leji mama hobu. Aro jenaruk orang kuat, design mana mana pure biru, sekarang ku keja bah, sekarang ku kuja bah, sekarang mana luar biji ni esok aku, pang pure biji bah, luar biji bah, no, nengke dah kago golu, luar biji bah, lu jenaruk ni, tiba dah susu ni, jenaruk dolar ye tiga, ni si ni amnya jenaruk, tapi buaya pun jabu, ni mah bidu ajak cuci dia mah, tahu ni siapa ni, aro jenaruk aku pure dari sekarang di, ni mah bidu ajak cuci dia aku jenaruk ini nyomar eh. Nampak itu ia jenis ni lah, jenar jenis mana le? Jenar rori, lomba buih ilu mian bu. Jenar rori lomba buih itu alu mian ba. Jenar rori di nasi ni mian,
Aman dia dua, dia mianda mu dua. Alo yau cici denga, bawin jam apa cipari. Pioja sojam apa cipari. Aro mimi bawin juga le siom ma. Mesti jangan sahun ni luri, eh jangan sahun ni luri sih, lom no ba. Pioba. Jenarai alo yau cici denga. Di poema, di kiyigo, asong di tua jabu, lo bare. Di ni ama ayok cheese dai, te ayok cheese dai, te ayok cheese dai ngada. Kau tauin kau cheese mesui. Bah tauin me thaya thaya, tauin cheese mesui. Jenarai kiyiga, po ni biro, ni ni ayam apa bare. Aro jenarai ayok cheese dai ngah, kau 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 piyua sa giri kedu tu bota ba. Tiada itu kan kita tu buat apa? Tahu jenis tiap jenis ini, tapi mesti dah dole. Jangan ro asup apa ni, kau asup bang lagi kah jaro. Jangan ro ye asup bang suan pagari kah, amnyaji lo sah. No, sekongsi kah, lupa jual ni ni. Jemba tumari kya lobo joza ni re normalization, no? Tuma diet na zero e, yoshi ne malle dhenza ka baawar e, no normalization. Ara dwabo joza ni re haku, chana ro mahobu, jema biji ka pumai diet ni mabse debu, na yebje ni re ainsura haku, pumai biya jabu dure. Ero hotel oga biya, ko sing sing kinsorolu. Lolo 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 ane, tak cincu reham juga jero. Bidu ko soga yau de. Tapi ko pesa ni re bidu re ko, no aduh tapi anu bini yang mau dmari ko, soga ya yau de. Ada aman dia apa? Tony tu zabe, no? Koma zgai mah day ni re kone masai dulu. Kiri bini mah tak web ni re kone masai dulu. Rakai mah tak web ni re kone masai dulu, no? Nampak lihat dua lagi, wesang lihat dua lagi, cang dua lihat dua lagi. Pilau sih, tu tu biasa lihat apa dia? Kau bagu, bu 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 lebih lagi, no? Buat siapa dia lagi? No, ye ye culai, lakau dah tau lagi. Lawan ni dia duri. Hari gula amah biva. Nampak biya, pemain time sih ni dia mahu. Nampak biji ka biru sih jeep sih ni barai. Ada di biru sih jeep sih ni dia. Ye ramong jeep sih ni dia. Lula itu tak boleh jipsi ni deh suraku. Jenaror ni, jauh jenis ni engkau. Korain le, bawang bebo lude, mabare lude gule, bawang jenaror suka bolu dulu. Kuna lo, tola ibu ma, kuna masain dulu ni deh dulu gule. Piat dah dah jenaroga, piasu ya ma pcet. Kuna, nubi ni asin ni solusi ni apa? Lu jauh ni apa? Jauh ni dulu, nubi ni asin ni apa? Dare kama. Sanjay ni, mazhar ni kahaja biar. Tapi orang ni biar sini siapa ni? No? Nengah yang cakap ni, mabih mah lakuk dan tau. Tapi ni tayu, biar cendera no biar, lalu orang betul. No si, wah si anak tayu ramah. Sanjay sok cakap malu ye, nak gua yang malu, nak gua yang magu. Tapi orang ni siapa? Arah yang ro, cakap ni tu tu mian, ni biar sini mian apa biar. Tapi orang ro, nak bantu bayi mau biar ni. Jangan itu doa nubi nyasih mian abu sura bo, koko raya le mabau, piasi dia, piasi dia, piasi ragu le abe dia, magau ni ni amam weli orang, no aram yo nubi nyasih ni leh sih, solo jenaga dia, jenaroga, guna lo jangan itu dia duri, jep jep dah semua dia, meno kau ni mari, jangan itu dia duri, meno kau ni dia miro adi dia ya, nangda ya, di doa ni ma, meno asal di pagu pame. Tak wujud, tak wujud jenaroh biar kami. Eh, dekat ye jizu aro, jenaroh detail aye ye jima. Yau cincir aye, yau cincir aye. Lumio bangso, baga bangso, Allah bangso nga. Asal ni doa bulu le. Ada apa dia? Jenaroh detail aye ye jihal le, maro dona dulu. Jenaroh belar, caca, jenaroh tangkah nai le, pesa nai le. Tak boleh buat ni dale, apa mahu dia? Di dalam ini ha, kisah tu kuba. Yang orang ni ni jinak tu doa mesolusi, balon ini doa mle.
Janaro below Duamale. Lansha be Duarek he's in Kusui. Janarori, nizzy, shot Duama. No, Arago Janoni in Tim Jajima. At all, a young chisel name my town and she. Janaro, as you had any. No, Janot, Twitter in Najibe. No, Clama Bioni, Bama Bioni, eh? Where he long near Kiye 20, eh? Janoni in Tim Jajinaga. Lu Rima, a young chisel name. I thought she did, Boari, she did, and I look at it. Bobo Kobaku Senzaba Kojang Tola Yima at the big type well when it had to be Balukan's army. Ado, now Songjaro, Kojiza di Abe. Atau Shoshatime Koga Gunaga, Bioshe Ginu, Mutu, Pazani de Harigu, Limbo de Lido Niara to be a Babsimile. But I'm also a Miazua or 10 day away. Ah, Digoni Gua. Don't like Yazu, I'm a big leader. To me, I've been here, going up, where can? Number 10. Number 9. Homa, yeah. No, Homa, Nanga, young, needed to be. A buddy, young, needed to be. Ain't young, needed to be. You'll be up your daddy. Come on, I saw Hara, baby. Hold on. I don't go yet at that, Jimu, Saint Jim Memu. Aradi, Aradi, not gone to go. Sequences, typical. Hello. Piacimozura, Lue. Tioga Sabia, now do a sa like there. Consequences, ka. Repercussion, he upset it. Aro, General, they yelled on my Pialumia, General Pidre, a yaw chinzi danga, a soul digu. General, than Dayton, Kaikai Mamane. Puajabulure. A yaw lanjabulure. Hello, Lenny, they do a yaw chinzi dang. General Lizare. Tola Yima, Letri. Jene Chagi. Lenokai, Tola Yin, a tabo, need a bokuri alo. Lana me yobia, not the baby sinner in the bookery alone. Yobia jari alone. Then the Lanagai Tapuri alone, General Lazare. CDM no Shamuri, General Lazare. General Assaulti Dwajame. Ado Gunaga, General Biodolu. Kopa Winjima. Now, a Nezombia, Generation Wine, HYZ, a Colome. A Nezo. CDM go Nudoyare, Kuloya. A nezo sit there talk on it, the bay malo yare. A nezo hobaga gaunego general social punishment lolo yare. Lumu yebjitan belo yare. So dare go general wa, twime eja, general piajabudure. Talamolo general, zagaima, sinida kesa, na kesa, pidu aloe kesa, tegabaloa kesa, chide. Ado zagaindogo alome, lumio bangum, bada bangum. Wine Cuba, wine Luba, wine Piobe Jabba, Gula Magaule, Suba Seba, Somaba, Genore, Alon Subansuane, D. Ejero Bongigo, Aon Tajame, Genore, Nine on Tajame, Nango Nayame, Genore, Nine Nire, D. Kigo, Genore, Jaon Dome, Yamabima de Gego Simone, Federal Democracy Senegal, Tigo Titanizame, Ejero Bong, Mokcha, Alnebi.